Halo guys, selamat datang di channel Kurobi. Dan kalau kemarin kita udah memasak dan perkenalan dengan si Lilith, apakah yang akan kita lakukan lagi di episode kali ini? Mari kita saksikan. やっぱり友達だとか家族だとか嫌いな人だとか絶対に近づきたくない人だとかでしょ。君が私のことを何者と感じたかは全てが属性や印象の概念の延長線上にあるの。これらの概念が成立するためには一つの前提が必要なの。わかる？Batalan dasar pemikiran tersebut adalah diri sendiri sebagai perspektif. その通り。これらの概念を成立させるのは観察者の立場にいる自分の。友達は誰の友達？嫌っている人は誰が嫌っているの？好きな人は誰が好きな人？殺人鬼も幽霊も母親もゲームキャラもリリスは何者なのか。私たちはどんな関係で二人の間でどんな物語が綴られるのか。 Siapa yang tahu? これらのことは自我があるから気になってしまうわけね。どの概念も自我が作り出したものなの。だから自我は絶対的な地位にあるのよ。当たり前のことに聞こえるかもしれないけど、実は自我というのはね、現代の発明。大昔の世界は万物が分け隔てなく平和に共存し、たまに自我という視点に気づく人もいたけど、ほとんどの人は理念の研究に精力をつぎ込んでいたの。それは雄大かつ完璧な万物を受け入れられる理念。時には物質として現れ、時に神のように霊体として現れ、また時にロゴスとして現れた。Kayaknya Lilith sedang membicarakan hal yang sangat besar sampai-sampai gua sama sekali nggak paham apa yang dia katakan. Tapi kayaknya dari yang gua cerna dia membicarakan tentang konsep diri sendiri yang sebenarnya sangat penting, tapi kita tak terlalu memperdulikannya karena terlalu dianggap remeh. どの形であれ、それが存在することを思えば人々は安心感が得られたの。そして現代になって自我が発見されたわ。そして自身が観察の対象となった途端、世界は主観と客観に分裂し、それに従って世界、これは視点としての自我と関わっているの。これが全ての議論の始まりなのよ。 Tunggu, kenapa kamu tiba-tiba mengatakan hal ini kepadaku? 私は本当に存在しているのか。 Semoga aja ada. 以前その答えを一緒に探したいとあなたが言ったわ。だからこれからは一緒にいろんなことをして、いろんなことに、そして物語の最後にあなたは自信を持って自分の選択ができる。視点ってそんなに重要？そう疑問に思うかもしれないわね。 Penting sih. 普通の人はこの世界が正常に回っているのが常識だと思っている。このゲームが正常に起動しているようにね。そう、ここが重要なポイントなの。常識という存在、常識というのは視点としての自我が世界を認識する重要なツールなの。常識の力を借りて必要な情報だけを選んで収集すれば世界は理解できるか。常識は非常に頼りになるから、時に人は自我という視点までは。このゲームで必要な常識、それはこれはノベルゲームはイラストや背景が違うだけで大体同じ。本質はあまり変わらないからとてもわかりやすい。例えばリリスの立ち絵が表示されていて、テキストボックスにリリス。でもその常識は Bisa saja salah. それが事実じゃない可能性だってあるわ。喋っているのはリリスじゃなくてリリスのリボンかもしれない。あるいは別の例を挙げるなら、この背景を見たら今は部屋の中にいるのだと認識するでしょ。でももし視野をもっと広げてみたらどうなる？これは芝居の一部で大勢の観客が私たちを見ているのかもしれない。 Benar-benar dah, pandangan itu bisa menipu guys. 映画のロケの可能性だってあるわ。カメラを向けられて
俳優のあなたがセリフを忘れて。 Memang benar, sesuatu yang kita lihat itu belum tentu nyata. Masa gua belum tentu benar. 外の世界が地震の後の廃墟だったり、ここが人類文明の最後の砦だったり、他の惑星にいる物語の可能性だって考えられるわ。常識が揺らげば世界の様子がガラリと変わってしまう。この世界は完璧ではなくなり、解釈が必要になってく。そこで自我の探求が始まるってわけ。自我の体験によって世界が様々な形に変化するの。 Diri sendiri mempengaruhi dunia? Apa kamu sudah memberikan jawaban? Apa kamu tetap diam? Atau apa kamu terlibat dalam semacam percobaan seni pertunjukan? Mungkin jawabannya tidak terlalu penting. Tapi bagaimanapun juga kata-katanya telah mempengaruhimu. Lalu pandanganmu tertuju pada oven yang sedang menyala. Percuma, meskipun kamu mengatakan pada diri sendiri untuk tidak berpikir. Seperti diberitahu untuk tidak memikirkan gajah, tapi kamu tetap memikirkannya. Aku sebenarnya adalah mesin waktu. ちょっと、その考えを今すぐやめて。まだ焼いている途中なの。 Maaf. ダメ、これ以上考えないで。 Tadi ngomong dengan oven kah? オーブンがもしタイムマシンになったら恐ろしいことが起きるの。 Kayaknya ketika ada nama oven atau segala macam hal dan ada teks di bawahnya, itu cuma pikiran kita.そうよ。オーブンがタイムマシンになってしまうと時空が歪んでしまうの。今の生活は崩壊して新しいものに組み替えられてしまう。この有名な理論は知ってる？蝶の羽ばたきから生まれた小さな風が、つまりオーブンがタイムマシンになることが現実世界にどれほどの影響を。例えば全ての人が毎日25時間ノベルゲームをプレイしなければならない世界になるとか、誰かがルールを破れば元の世界に戻されてしまうとかあるかもしれないじゃない。とにかくオーブンを説得する最重要任務は任せたわ。別の言い方をするなら、視点としてのあなたが必ずそれをオーブンだと認識しなければならないの。 Untuk membuat oven percaya, aku harus memikirkannya dan menangkapnya sebelum kabur. Aku siap. Loh, apa nih? Loh, ada pilihan. Emangnya kau bukanlah mesin waktu. Kau itu oven. Kau adalah oven. Kau oven. Kau itu memang dari dulu hanya oven. Pokoknya di sini kita harus meyakinkan kalau dia ini adalah oven. Dramatis sekali. Kau adalah oven. Kau bukan mesin kita. Kau bukan oven. Kayaknya di sini kita nggak perlu mencari pilihan tepat, tinggal ditekan-tekan aja opsi yang muncul sampai indikatornya sampai 100%. Semakin lama makin cepat, makin dekat. Padahal cuma masalah oven kok sampai sedramatis ini, guys. Sudah berakhir. Ting. Oven berdering, prosesnya sudah selesai. Buka oven. Lah, kuenya mana? Pengen kue, guys. Aku harap bisa. Mereka mengaku sebagai organisasi yang melindungi perdamaian, tapi pada kenyataannya mereka adalah penyebab dari semua kekacauan. Ini kok jadi dramatis. Untuk kalian yang mau baca, boleh di stop dulu. Gua mungkin akan skip
Tahun kemudian pada suatu hari, di depanku seorang gadis dengan jas lap putih tersenyum padaku. Apakah ini masa lalu? これが最後のタイムワープよ。私が協力できるのはここまでだわ。次 Loh, の世 kok 界 jadi に来る tiba-tiba jadi 必 dramatis? ず私と同じようにあなたを守ってくれるでしょう。 Apakah Lilith sebenarnya hanyalah halusinasi? Melewati puing-puing yang bertebar kangen, kobaran api yang mengamuk, aku lari ke arah gedung di depan. N. Fontainable oven. Cuma karena oven tuh guys. Intinya karena oven. Cari mesin waktu alias oven. Tulis email. Tekan tombol kirim. Loh, とにかくオーブンを説得する最重要任務は任せたわ。別の言い方をするなら視点としてのあなたが必ずそれをオーブンだと認識しなければならないの。 lah. Ngulang lagi. Kenapa ya? Yang tadinya di masa lalu, tiba-tiba lompat ke masa depan dan sekarang meyakinkan hal yang sama lagi. Benar-benar. Apakah kali ini kita akan bisa mencapai 100%? Mari kita saksikan. Kayaknya bisa nyampe 100 deh. Cuma memang tadi dari kata-kata si Lilith gua dapat nangkap sesuatu, cuma udah selesai. Oh, Warida. Ini apakah kali ini isinya kue? 普通のケーキだわ。よかった。成功したようね。 Gosong nggak 焦 tuh? げた？ Udah masak lama-lama, panggang lama-lama. Gosong itu apaan lagi tuh? なんでこうなっちゃったの？ Kuenya ngomong lagi. ごめんなさい。こうなるとは全く思わなかったの。 Kamu mengulurkan kuenya, bau gosong menyebar. Tapi kamu sudah menetapkan pikiranmu dan terus maju. Di bawah bimbingan Lilith, kamu meletakkan topping. Wah, langsung berubah.今この瞬間、一つ食べられないけど、ケーキを切り分ける儀式はちゃんとできる。 Penampilan mengubah dalamnya guys. Loh, jatuh. ケーキが Kok 落ち bisa ちゃった。 jatuh? どうしよう、どうしよう、どうしよう。せっかく君が愛情を込めて渡してくれたケーキなのに、なんでこうな Emangnya るの？ dilempar? ごめんなさい。本当にごめんなさい。 Tak apa, aku yang membersihkannya. ありがとう。でも、やっぱりごめん。片付けまでさせちゃって。 Lagi pula membersihkan ini tidak terlalu merepotkan. Menyeka. Kamu benar, prosesnya adalah yang terpenting. ありがとう。 Kok jadi mewek? Jika それじゃ、リリスが恩返しする番ね。目を閉じて。 Menutup mata dengan penuh antisipasi. Apa yang terjadi?
もう開けてもいいわよ。どう？ここ、とても素敵でしょ？ Sudah lama aku ingin bertanya sebenarnya tempat apa ini. ここはリリスの秘密の部屋よ。ここに入っていいのはあなただけ。いけない子ね。人の部屋のことチロチロ見。 Sorry. ああ、大事なことを忘れるところだった。 Wah, 今の見た？指を鳴らすだけで美味しいケーキ。そう、これがリリスの恩返しのリリススペシャルいちごケーキよ。 gak usah bertanya, langsung aja. Gak ada rasa kata. 味の描写はまだして。私ならケーキの味よ。味の描写は君に任せるわ。もちろん君が望むなら他の味にしてもいいのよ。 Konsen. Bayangkan rasa ayam goreng gak tuh? Langsung berubah. これはフライドチキンの香り？すごく。 Inovatif. あー、待って待って。本当にこんなものを食べなきゃダメ？ Loh, apa nih? Lalu kamu dan Dede berbagi kue. Kembali ke lobby. Loh, kayaknya kita udah sampai ke save-savean. Oh ya, sebagai pengingat, game ini karena masih lumayan baru, jadi sistem save-nya nggak terlalu bagus. Kalian harus main setiap satu chapter. Kayak misalnya kalau kalian baru main, kalian harus main sampai chapter 2, lalu 3, 4, 5 baru bisa save-save. Kalau kalian berhenti di tengah jalan, jatuhnya ngulang. Oke, coba kita tes. Tuh, lanjut ke chapter 2. Oke, untuk chapter 1 sampai di sini saja. Terima kasih untuk yang sudah menonton sampai tamat. Dan bye-bye.